Rasulillah. Grâce à Dieu, on a réussi de jeûner la première et la deuxième dizaine de Ramadan et on a entamé la dernière dizaine, ça fait 2 jours. Et tout le bien se trouve dans cette dernière dizaine parce qu'il contient parmi ces nuits une nuit bénie qui est meilleure de 1000 nuits. C'est-à-dire, l'adoration pendant cette nuit vaut plus que l'adoration accomplie durant 1000 mois, qui fait 83 ans et 4 mois. إخوتي في الإيمان، فلله الحمد والشكر أنه وفقنا حتى صمنا العشر الأولى والثانية من رمضان، ونحن دخلنا في العشر الأواخر منه، والخير كل الخير يوجد في هذه العشر الأواخر لأنها تضم من بين لياليها ليلة خير من 1000 شهر. معنى هذا أن العبادة في هذه الليلة خير من عبادة 1000 شهر، والذي يعادل عبادة 83 سنة و4 أشهر. De même, le prophète salam dit « Quiconque éveille la nuit de destin en prière avec foi et en espérant à la récompense d'Allah verra ses fautes passées pardonnées. » يقول الحبيب المصطفى عن فضل هذه الليلة من أحيا ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Chers musulmans, il y a devant vous une occasion inestimable. Il s'agit de cette nuit bénie. Il ne faut pas la laisser échapper de vous. أيها المسلمون، أمامكم فرصة لا تقدر بثمن فاغتنموها ولا تفوتوها على أنفسكم، إنها فرصة مغفرة الذنوب والأجر العظيم. Et tout musulman, doué d'intelligence, devrait tout faire pour saisir le bienfait de cette nuit bénie. وكل مسلم عاقل عليه أن يجتهد ويعمل كل ما في جهده لكي يصادفها ويحصل على أجر هذه الليلة المباركة. Et Allah a voile sa date exacte de notre connaissance afin que nous faisions l'effort pour la saisir. Mais le prophète nous dit, cherchez-la pendant les nuits de la dernière dizaine de Ramadan. En particulier dans les nuits impaires, le 21, le 23, le 25, le 27, le 29. والله سبحانه وتعالى أخفى علينا تاريخ هذه الليلة بالضبط لكي نجتهد طيلة هذه الليالي الأخيرة من رمضان لكي نصادفها ونحصل على أجرها، لأن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا التمسوها في الليالي العشر الأخيرة من رمضان، ليلة 21, 23, 25, 27 و29. Et le prophète lui était, lorsque la dernière dizaine de Ramadan débutera, il réveille sa famille, range son lit et réserve ses jours et ses nuits à l'adoration d'Allah afin de la saisir. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا دخلت العشر الأواخر من رمضان يوقظ أهله، يطوي فراشه ويشد إزاره ويجعل ليله ونهاره لعبادة الله لكي يصادف هذه الليلة المباركة. Mais que faire pour saisir le bienfait de cette nuit bénie? La première chose à faire, il faut que le musulman fait un peu d'effort pendant les nuits qui restent de Ramadan. Il lui faut au moins qu'il accomplit la prière de l'Fajr et de l'Isha en groupe, plus Tarawih, la prière nocturne avec ses enfants, si c'est possible. Si ce n'est pas possible, il lui faut de les accomplir tout seul. Et la nuit de destin aura lieu le mardi prochain, le 19 mai. إذن ماذا على المسلم أن يفعل حتى يصادف هذه الليلة المباركة ويفوز بأجرها وفضلها؟ أولا عليه أن يصلي صلاة العشاء والفجر والتراويح في جماعة إذا كان ذلك يصليهم مع أهله وأولاده، وإذا لم يمكنه ذلك عليه أن يصلي وحده ولا يترك هذه الفرصة تفوت من بين يديه. وليلة القدر تكون إن شاء الله ليلة الثلاثاء 19 mai لصباح الأربعاء. Deuxièmement, pendant cette dernière dizaine, essayez de faire beaucoup d'évocations et invocations et de lecture du Coran. Parmi les invocations qu'il faut répéter, ô Dieu, tu es pardonneur et tu aimes le pardon aussi, pardonne-nous. حاولوا وفقكم الله أن تكثروا في هذه الليالي الأخيرة من ذكر الله ومن الدعاء ومن تلاوة القرآن من بين الأدعية التي يجب على المسلم أن يردد في هذه الليالي اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. À la fin, je vous rappelle qu'il ne faut pas oublier de s'acquitter de zakat fitr, de la zakat de la rupture de jeûne dès maintenant avant l'arrivée de l'Eid. Que Allah accepte de nous le jeûne et nos prières nocturnes et nous délivre de feu. Amin. Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-aman. Walhamdulillah rabbil alamin.